السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا بالعلم النافع والعمل الصالح، وأن يفقهنا في الدين، وأن يفتح لنا فتوح العارفين، وأن يرزقنا الإخلاص في الأقوال والأعمال. اللهم آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah beliau membuka ceramahnya dengan pembukaan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian juga bersolawat kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau berdoa agar kita semuanya diberikan ilmu yang bermanfaat, diberikan kemampuan untuk beramal saleh, dan juga diberikan kebaikan-kebaikan yang banyak dari Allah Subhanahu wa taala. Ashkurullah subhanahu wa ta'ala alladhi jama'ani bikum fi hadha as-sabah al-mubarak fi hadha al-makan fi hadha as-sarh al-ilmi. كما أشكر من قام على تنسيق هذا اللقاء والإعداد له فردا وأخص منهم الأستاذ الفاضل الثيبي، وكذلك أشكر الضيوف الكرام فردا واحدا، وأشكر الحضور جميعا من الأساتذة وكذلك من الأخوات. لكم جميعا مني جزيل الشكر، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا في جنته. اللهم آمين. Pertama-tama saya ucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan saya dengan seluruh para hadirin yang telah hadir di tempat ini, di sekolah ini, di madrasah ini. Kemudian juga saya bersyukur kepada Allah, terima kasih kepada seluruh panitia yang telah menyelenggarakan acara ini dengan baik, dan tidak lupa kami berterima kasih kepada para hadirin yang bersedia datang mengikuti acara tabligh akbar ini. Tidak lupa pula para asatidzah, para alim ulama, para kiai yang telah hadir. Aku memohon kepada Allah, semoga perkumpulan ini perkumpulan yang baik, dan semoga kita semua dikumpulkan oleh Allah di dalam surganya. أيها الإخوة الفضلاء، كلامنا في هذا اللقاء سيكون حول مشكلة كل أب وأم رزقه الله سبحانه وتعالى بالأولاد يعاني منها، وهي مشكلة تربية الأولاد في عصر التكنولوجيا. Pembahasan pembicaraan yang akan kita bicarakan di kesempatan kali ini adalah sebuah permasalahan yang dialami oleh kita semua. Sebuah permasalahan yang dialami oleh para orang tua terhadap anak-anaknya, yaitu sebuah pembahasan tentang bagaimana mendidik anak di zaman teknologi. فاليوم التكنولوجيا صارت في كل مكان، صارت في البيت، وصارت في المدرسة، وصارت في السوبر ماركت، وصارت في الشارع، ولا يمكن أننا نحرم أنفسنا أو أن نحرم أطفالنا من التكنولوجيا. لا يمكن هذا. المراد هو تهذيب الاستفادة منها، تهذيب التعامل معها. نعم. Teknologi di zaman sekarang ini sudah menyebar di setiap tempat. Di rumah kita, di jalan-jalan, di supermarket, di segala tempat. Dan tidak mungkin bagi kita untuk mengharamkan, membatasi diri kita untuk interaksi dengan teknologi. Yang benar adalah bagaimana kita menyikapi teknologi dengan mengaturnya, dengan menyikapi yang benar terhadap teknologi tersebut. Tidak mungkin kita membatasi diri kita untuk bertaamul dengan yang namanya teknologi. فمن الصعب اليوم على الآباء أن يربوا أبناءهم كما كان الآباء قبل 40 سنة يربون أبناءهم. هذا صعب جدا. فالإنسان
ابن زمانه ومكانه يتأثر بالبيئة التي يعيش فيها بيئة الزمان وبيئة المكان. Termasuk kesulitan pada zaman kita sekarang adalah bagaimana mendidik anak-anak kita di zaman teknologi ini. Tidak seperti zaman bapak-bapak kita dulu sebelum 40 tahun zaman sekarang. Bagaimana mereka mendidik anak-anaknya di zaman 40 tahun sebelumnya lebih mudah. Karena itu seorang anak itu akan mengikuti ibnu zamani. Dia akan mengikuti keadaan zamannya. Dia akan terpengaruh dengan kondisi lingkungannya, lingkungan wilayahnya. Laqad kana al-atfalu qabla hadha al-'asr wa kathirun min al-aba'i yudrik هذا كان الأطفال يتأثرون أكثر ما يتأثرون بالأب والأم. بعض الدراسات تقول إن تأثر الطفل بالأب والأم يصل إلى نسبة 70%، لكن اليوم بسبب التكنولوجيا أصبح تأثر الطفل بأبيه وأمه بنسبة 40% كما أشارت إليه الدراسات. تناقصت نسبة التأثر بالوالدين من 70% إلى 40%. لماذا؟ لوجود منافس ينافس في التأثير وهو التكنولوجيا. Anak-anak sebelum zaman kita sekarang, mereka banyak terpengaruh dengan orang tuanya. Menurut penelitian sampai 70% pengaruh orang tua dengan anak-anaknya sebelum zaman sekarang itu sampai 70%. Adapun zaman kita sekarang, pengaruh orang tua terhadap anak cuma 40%. Kenapa? Karena ada tandingan. Tandingannya apa? Teknologi. Nah, ini menjadi tantangan bagi kita semua, bagaimana ada penurunan tingkat pengaruh orang tua ke anak. Anak zaman dulu ngikutin bapaknya, ngikutin ibunya, pengaruhnya sampai 70%. Anak zaman sekarang cuma 40% kena pengaruh orang tuanya. Karena ada saingan lain. Apa saingannya? Teknologi. ولذلك من الخطأ اليوم أن يصدر الأب قرارا أو أن تصدر الأم قرارا بحرمان الأطفال من التعامل مع التكنولوجيا، لأن هذا الطفل سينشأ أميا. الأمي اليوم في عصرنا من لا يحسن التعامل مع هذه الوسائل، هذا هو الأمي. وبالتالي الكلام هنا حول مشكلة سيكون حول أسباب هذه المشكلة واحد، وحول آثار هذه المشكلة، ثم في الأخير حول علاج هذه المشكلة. Karena itu anak-anak zaman sekarang dengan teknologi, maka bukan termasuk bentuk kebijaksanaan kita mengharamkan mereka untuk ta'amul dengan teknologi yang ada. Bukan termasuk sikap bijak kita melarang total anak-anak kita untuk berinteraksi dengan teknologi. Karena itu kalau ada anak zaman sekarang disebut anak ibu, berarti dia adalah anak yang diharamkan untuk interaksi dengan teknologi. Inilah yang akan menjadi pembahasan kita, bagaimana mendidik anak di zaman gadget, di zaman penuh dengan teknologi. Sebab-sebabnya akan kita bahas, kemudian pengaruh dari teknologi tersebut, dan terakhir akan kami sebutkan cara mengobati anak yang terjangkit teknologi, cara mendidik anak yang benar di zaman teknologi ini. السبب الأول من أسباب إقبال أولادنا على هذه الوسائل هي ضعف تواصل الوالدين بالأولاد. فالوالد مشغول بأعماله، الأم مشغولة باهتماماتها. ضعف علاقاتهم بأولادهم يسبب أن الولد عنده فراغ فيقبل على هذه الوسائل لإشغال ذلك الفراغ. Apa sebabnya anak-anak kita kecanduan dengan gadget? Ada beberapa sebab yang bisa disebutkan. Yang pertama, sebabnya adalah kelemahan hubungan orang tua dengan anak.
Orang tua sibuk dengan pekerjaannya, ibu sibuk dengan kesibukannya, sehingga anak-anak punya waktu kosong karena tidak ada komunikasi jalinan yang bagus antara orang tua dengan anak. Waktu kosong ini dipakai untuk apa? Untuk anak, hingga dia main HP, main gadget dan seterusnya. Ini sebab pertama kenapa anak-anak kita kecanduan dengan gadget. Nah, ولذلك على الوالدين أن يخصصوا أوقاتا مع أولادهم. اليوم الأسرة ليست كالأسرة قبل 30 أو 40 سنة. اليوم الأسرة لا تعيش في بيت الجد والجدة. الجد والجدة مثلا لا يعيشون مع الأحفاد في نفس البيت. إذا كان الجد موجودا والجدة موجودة الطفل سيشغل فراغه معهم. إذن الطفل لا يجد متنفسا، لا يجد من يتواصل معه، لا والده لا أمه لا جده لا جدته. أين سيتوجه؟ يتوجه إلى هذه الوسائل. Karena itu bagi para orang tua, mereka harus menyiapkan waktu khusus bersama anak-anaknya. Kehidupan kita tidak seperti kehidupan zaman dulu. Kalau zaman dulu nenek-nenek kita, kakek-kakek kita kadang kumpul satu rumah. Ketika orang tuanya sibuk, anak kita bisa dididik bersama kakek neneknya. Namun zaman sekarang para kakek, para nenek tidak bersama kita. Ketika orang tua tidak punya waktu khusus kepada anaknya, kemana anak ini mencari waktu kosongnya? Mengisi waktu kosongnya untuk apa? Tidak ada lain kecuali mereka akan lari memegang gadget, kecuali mereka akan menuju pada teknologi-teknologi yang berkembang. Karena itulah para orang tua hendaknya mengkhususkan waktu khusus bersama membersamai anak. ثم يأتي أمر آخر وهو أن الأب أو الأم عندما يقدم النصيحة لأولاده لا تكثر استعمال هذه الأجهزة. والولد يرى والده في معظم أوقاته وهو ينظر فيها، يقلب من وسيلة إلى وسيلة. والبنت ترى أمها تقضي ساعات النهار كلها وهي تنظر في هذا الجوال. إذن لن يستجيب أولادك لك. إذا قلت لولدك افعل ما أقوله لك لا يستجيب، لكن إذا قلت له افعل ما أفعله أنا يستجيب. القدوة تكون بالأفعال وليس بالأقوال. Kemudian perkara lain yang perlu diperhatikan bagi para orang tua, ketika orang tua menasehati anak, mendidik anak, mengarahkan mereka, maka janganlah para orang tua ketika menasehati sambil melihat HP atau sambil main gadget, karena anak itu akan melihat perilaku orang tuanya. Anak akan melihat apa yang dilakukan oleh bapak ibunya. Kalau bapak ibunya sepanjang hari megang HP, kemudian kita larang anak main HP, tentu tidak bijak ya. Karena itulah pentingnya qudwah, suri teladan. Orang tua akan menjadi teladan dengan perbuatannya, bukan dengan ucapannya. Al-qudwah bil af'al la bil aqwal. Teladan itu dilihat oleh anak dengan perbuatan, bukan dengan perkataan. Maka kalau anak-anak kita ingin mendengarkan kita perintah dia nurut, jadilah orang tua yang teladan. Orang tua yang tidak hanya nyuruh tapi sambil main HP, tapi orang tua yang menasihati, lakukan sebagaimana engkau melihat aku lakukan. Seperti itu. Maka anak akan melihat, oh iya, orang tua saya nggak main HP. Dan anak pun akan menjadikan orang tuanya sebagai qudwah. السبب الثاني الذي يجعل أولادنا يقبلون على هذه الوسائل التأثر بأصدقائهم وأصحابهم. عندما يأتي طفلك من المدرسة تقول له ماذا حدث عندك في المدرسة؟ يقول فلان قال لنا أنه شاهد في اليوتيوب كذا وكذا، وفلان قال لنا أنه رأى في مثلا كذا وكذا، وفلان قال أنه شاهد كذا وكذا. الطفل هذا
يريد أن ينافس زملائه. لماذا هم يشاهدون؟ لماذا هم ينظرون في هذه الوسائل وأنا لا أنظر؟ ربما إذا سألت ولدك وهو ينجح في المدرسة ماذا تريد هدية، ولا زال في الصف الثاني أو الثالث في الابتدائية، ماذا تريد هدية؟ يقول أريد جوال، لأن ذهنه هنا. من أين؟ لأن زميلي هذا أبوه اشترى له جوال، زميلي هذا أبوه اشترى له تاب، لماذا لا تشتري لي؟ ربما هم أفقر منا لكن هم عندهم جوال وتاب، نحن ما عندنا جوال وتاب. إذن هو يريد أن يكمل نقصا يشعر به. فالعلاج حينئذ سيذكر العلاج لا يكون في مشكلتك فقط في بيتك، بل أيضا في جيرانك وأصحاب أولادك. Sebab kedua, mengapa anak-anak kecanduan teknologi seperti gadget dan lain-lain adalah pengaruh teman-teman mereka, teman-teman anak-anak kita. Anak-anak kita berteman dengan tetangganya, berteman dengan temannya di sekolah. Misalnya anak kita pulang sekolah, kita tanya kepada anak, apa yang terjadi tadi di sekolah? Tentunya anak kita akan cerita, teman saya punya HP, tadi melihat di YouTube ini dan itu. Teman saya punya HP, melihat dan lain-lain. Maka si anak akan ada perasaan iri, ingin punya HP seperti temannya. Jangan heran kalau si anak menagih ketika lulus atau ketika naik kelas berhasil ujian, dia minta hadiahnya apa kira-kira? Minta hadiahnya jawal, HP. Ya, ini jelas bahwa muskilah masalah gadget tidak datang dari keluarga kita sendiri, dari lingkungan sekolah, lingkungan masyarakat. Maka ini harus kita hadapi, bagaimana pengaruh teman juga setidaknya memiliki pengaruh yang kuat sehingga anak-anak kita kecanduan dengan HP. ولذلك كان قبل سنوات إذا تسأل الطفل ماذا تريد هدية يقول أريد نزهة إلى الحديقة، أريد أن تأخذني إلى المسبح. الآن ماذا تريد هدية؟ أريد جوال. إذن هذا الجوال يحدث نفسه ربما في منامه كل يوم كل ليلة، يرى في المنام متى سيحصل عليه. إذن هذا صار هاجسا يزعجه متى سيحصل على الجوال، لأنه يريد أن ينطلق إلى عالم آخر هو العالم الافتراضي. نعم. Beberapa tahun yang lalu, anak-anak kita kalau kita tanya, kamu mau hadiah apa? Pasti mereka akan menjawab, saya ingin hadiahnya jalan-jalan, tamasya. Coba kalau sekarang kita tanya anak-anak kita, kamu mau hadiah apa? Jawabannya pasti apa? Jawal, HP. Nah, karena itulah ini ada perbedaan besar anak zaman sekarang dengan anak zaman dahulu. Sehingga anak-anak zaman sekarang keinginannya kapan dia punya HP, bahkan bisa terbawa dalam tidurnya. Dia kapan punya HP, kapan dia berpindah ke dunia lain, yaitu dunia HP. Ya, ini juga permasalahan yang harus kita tanggapi, bahwa anak-anak zaman sekarang mereka terpengaruh dengan teman-teman sehingga punya keinginan besar bisa punya HP. Ba'dul atfali ta'allaqa bihadhihi al-ajhizah لأنه يحصل فيها على معلومات سريعة. إذا يريد معلومات عن أمر ما عن طريقة ما خاصة بالنسبة للبنات، إذا كانت بدأت في عمر 7 و8 تريد أن تعرف كيف تتعلم الطبخ، كيف تتعلم الخياطة، تنطلق إلى اليوتيوب تنظر كيف هذا وكيف هذا، تتعلق بهذا. لماذا؟ لأنها تريد أن تقول لأمها، تريد أن تقول لأبيها أنا أصبحت كبيرة، أعرف كيف أصنع هذا. من أين تعلمت؟ يوتيوب موجود، رأيت في اليوتيوب كذا وكذا. تعلمت كيف تخيط الثوب، كيف تعلمت؟ في اليوتيوب موجود. إذن هي تريد أن تظهر لأبيها، لأمها، لأقاربها، لجيرانها أنني أصبحت كبيرة وصرت أعرف هذه الأشياء. من أين تعلمت؟ لم تعلمها أمها، لم يعلمها أبوها، جدتها، خالتها، لا، وإنما تتعلم من هذه الوسائل. إذن هو يريد أن يظهر نفسه أمام الآخرين بأنه أصبح كبيرا. Di antara keinginan anak-anak pengen punya HP karena HP itu bisa memunculkan informasi secara cepat.
Misalnya anak-anak usia 7 tahun, 8 tahun. Bagaimana cara memasak? Mereka tinggal buka apa? YouTube. Bagaimana pengen melihat cara bikin ini, bikin itu, mereka akan cepat membuka YouTube. Sehingga nanti mereka akan berkata kepada orang tuanya, "Bapak, Ibu, saya udah bisa masak." "Loh, kamu belajar dari mana masak?" "Dari YouTube." Jadi mereka ingin menunjukkan bahwa mereka itu sudah besar, sudah pantas diberikan HP. Ya, mereka ingin menunjukkan pada orang tua, pada tetangga, pada teman, saya ini sudah besar, sehingga saya berhak bisa mendapatkan HP. Ya, ini cara-cara anak. Kenapa mereka ingin punya HP? Karena ingin mendapatkan informasi-informasi secara cepat. Sehingga dengan demikian mereka ingin menunjukkan dirinya, saya itu sudah besar loh. Jadi saya berhak dapat HP. والسبب الرابع السبب السادس ما شاء الله. السبب السادس بارك الله الثالث. السبب الثالث بارك الله فيكم أنه في هذه الفترة عندما انتشر وباء كورونا في كثير من البلاد جاء التعليم عن بعد، التعليم أونلاين، وبالتالي هذا عزز علاقة الطفل بهذه الوسائل. أصبح الطفل كأنها جزء من حياته، لا يكاد أن يمر عليه يوم إلا وهو يريد أن يشاهد هذه الأجهزة، يشاهد ما في هذه الأجهزة. إذن وباء كورونا عزز وقوى علاقة الطفل بهذه الأجهزة، مما يجعلنا نفكر كثيرا كيف نحل هذه المشكلة. Sebab ketiga, kecanduan anak-anak terhadap gadget adalah musibah yang kita alami bersama, yaitu adanya virus corona. Dengan pembelajaran dengan sistem online, pembelajaran dengan sistem jarak jauh, menyebabkan anak-anak kita semakin kuat, semakin dekat dengan yang namanya gadget. Sehingga anak-anak semakin ingin mengetahui apa itu HP, apa itu tablet dan seterusnya. Yang ini menjadikan kita banyak berpikir bagaimana caranya mengatasi kecanduan anak-anak kita terhadap gadget, apalagi ditambah dengan corona seperti ini. Inna hadhihi al-mushkilah tusabbibu atharan sayyi'atan silbiyatan lit-tifl. Awwalu tilka al-athar والظواهر أن الطفل يصبح عصبيا متوترا قلقا يحب العنف. ولذلك الأطفال قديما كان الواحد منهم في سن 7 6 8 ربما ينام في اليوم 6 ساعات، ربما ينام في اليوم 10 ساعات. هذا قبل وجود هذه الوسائل. اليوم الطفل بالكاد ينام 7 ساعات. لماذا؟ لأن يشعر بتوتر، يشعر بقلق. أصبح الطفل عنيفا ليس كما كان في السابق. كل هذا تأثير سيء سلبي من هذه الوسائل. Permasalahan ini, kecanduan anak terhadap gadget, memiliki dampak dan pengaruh yang buruk, dampak negatif yang tidak dipandang ringan. Salah satu dampak buruk kecanduan anak terhadap gadget adalah anak akan memiliki sikap yang keras, memiliki sikap yang kasar, karena terpengaruh sangat kuat dengan gadgetnya. Zaman dulu anak-anak kita kalau tidur bisa 10 jam. Zaman sekarang kalau tidur paling 7 jam. Ya, kenapa? Karena mereka sudah bermain dengan gadgetnya, sehingga anak-anak memiliki sikap yang keras, yang kurang baik karena pengaruh dari gadget. Tentu ini pengaruh buruk yang harus kita sikapi, yang harus kita perhatikan. ولذلك انظر أحيانا الطفل وهو يلعب في التاب أو يلعب في الجوال، إذا يفشل في اللعبة يعني لا ينجح فيها، يفشل، يتوتر، يحزن، فشلت، ربما يرمي الجهاز. ليس لماذا هذا؟ في سنك هذا التوتر غير موجود.
هذا التوتر يكون في شخص وصل إلى 40 إلى 50. عندما تعلم نفسك التوتر والغضب والحزن في هذا السن أنت ترهق جسدك، ترهق عقلك، ترهق أعصابك. Karena itu Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, lihatlah pengaruh HP ini, pengaruh gadget ini. Misalkan anak kita buka HP, buka tablet, main game, kemudian kalah. Apa yang dialami anak kita kalau main game kalah? Dia marah, bahkan tidak jarang HP-nya dibuang, bentak-bentak, mukul meja dan lain-lain. Ini pengaruh gadget, ya. Sehingga jangan remehkan kecanduan anak terhadap gadget, akan membuat kejiwaan si anak, membakar otaknya, membakar pikirannya dan seterusnya. Ini sudah kita saksikan bersama. الأمر الثاني بارك الله فيكم، هذه الوسائل تعلم الطفل الانطواء، الانعزال، يبقى لوحده، يقضي 4 ساعات 5 ساعات 6 ساعات وهو يجلس وحده، لا يتكلم مع أحد ولا يخاطب أحدا، ربما حتى لا يقوم إلى الحمام، ربما حتى يشعر بالجوع لا يطلب الطعام، يشعر بالظمأ لا يشرب الماء، لأنه منهمك، اشتغلت حواسه، بصره، سمعه، جسده كله مركز مهتم بما يكون في هذا الهاتف. هذا يؤثر سلبا على صحته النفسية، ربما يسبب له بعض الأمراض النفسية، ربما يضر بصره، ربما يضر عموده بطريقة جلوسه. إذن هذا أثر خطير. بعد ذلك الأب أو الأم ربما لا قدر الله يحصل له المرض، ينفق أموالا طائلة في علاجه، وقد كان إهماله سببا في حصول هذا. Pengaruh buruk yang kedua dari kecanduan gadget itu akan mengajarkan anak memiliki sikap senang untuk menyendiri. Coba perhatikan anak-anak kita, kadang dia sampai menghabiskan waktu 4 jam main HP, main gadget. Mereka tidak ke kamar mandi padahal menahan hajat. Mereka sampai lupa makan. Ini tentunya akan memberikan pengaruh yang sangat buruk terhadap kesehatan jiwa seorang anak. Berpengaruh terhadap penglihatannya, berpengaruh terhadap pikirannya, pergerakannya, mungkin saja anggota badannya ada tidak berfungsi lagi, yang akan membuat si anak jadi sakit. Orang tua akan menghabiskan uang yang banyak demi mengobati karena sebab kecanduan gadget. Ini kenapa bisa terjadi seperti ini? Karena kelalaian dari orang tua juga. Maka jangan sampai anak kita kecanduan dengan gadget yang mengakibatkan dampak-dampak buruk yang tidak ringan. ولذلك إدمان الأطفال على هذه الوسائل، إدمان الأطفال على هذه الوسائل يقتل مهارات الإبداع فيهم. الطفل عنده إبداع، الطفل عنده فرصة كبيرة لتعلم كثير من المهارات، يستطيع أن يتعلم الكتابة، يستطيع أن يتعلم الكلام، النطق، أن يتعلم التلوين، أن يتعلم حسن الخط، أن يتعلم كرة القدم، أن يتعلم السباحة، أن يتعلم الرماية. لكن بسبب عكوفه على هذا الجهاز فإن هذه المهارات تضعف، تقل. تجد الطفل الذي يقضي 4 ساعات 5 ساعات على هذا الجهاز، إذا تقول له اكتب خطه رديء، لا يحسن الكلام مع الكبار، لا ينتقي العبارات المناسبة في خطابه. إذا سألته عن مثلا دولة ما أو عاصمة ما أو عن الخلفاء الراشدين أو ليس عنده معلومات، هو فقط فيما يقبل عليه في هذا الجهاز. Para ibu, para bapak, jamaah semua yang dimuliakan Allah SWT, kecanduan gadget akan menyebabkan anak kehilangan keterampilan yang seharusnya dia miliki. Anak itu bisa kita kembangkan kemampuannya. Dia seharusnya belajar cara menulis,
Seharusnya dia belajar bagaimana berbicara. Seharusnya dia belajar bagaimana menulis yang indah, yang bagus. Dia bisa bermain sepak bola, berenang. Ini keterampilan-keterampilan ini akan hilang, melemah ketika anak sudah kecanduan gadget. Ya. Perhatikan anak-anak yang sudah kecanduan gadget sampai 4 jam main HP, suruh nulis ternyata tulisannya jelek. Disuruh menyebutkan nama negara, ibu kotanya apa, dia tidak bisa jawab. Kenapa? Karena kemampuan si anak berkurang dengan sebab kecanduan gadget. Ini pengaruh yang sangat buruk bagi seorang anak. ولذلك هذه أو هذا الإدمان يسبب له قلة النشاط، قلة الحركة. كانت قديما الأمراض المشهورة مثل مرض السكر، مرض ارتفاع ضغط الدم، أمراض القلب يصاب بها كبار السن بعد 50. اليوم أصبح ربما تسمع في طفل في 13 في 14 في 15 يقال أن عنده مرض كذا، عنده مشكلة في الضغط، عنده مشكلة في السكر. السبب ما في حركة، هو يقضي معظم ساعات يومه قاعد أمام الشاشات، شاشة الهاتف، شاشة الكمبيوتر، شاشة التاب. قلة الحركة يسبب له الأمراض. هذا يرهق الأسرة اقتصاديا، يرهق الدولة اقتصاديا، وأيضا يجعل الطفل في معاناة مستمرة بقية عمره. يمكننا أننا نجتنب هذه المشكلة بتهذيبها وتخفيفها وإيجاد الحلول والعلاج لها. Karena itu para jamaah yang dimuliakan Allah SWT, anak yang sudah kecanduan gadget, maka dia memiliki sikap yang tidak semangat, malas, ya, pergerakannya lambat, karena dia terlalu memantengi gadgetnya. Para jamaah, penyakit-penyakit seperti gula, darah tinggi zaman dulu itu dialami oleh siapa? Oleh orang-orang yang sudah berumur. Jadi zaman dulu yang kena penyakit gula, darah tinggi itu orang-orang yang sudah sepuh, sudah berumur. Tapi zaman kita sekarang didapati anak umur 13 tahun, 14 tahun dia punya penyakit ini. Kena gula, kena kolesterol, ya. Kenapa? Karena kurang gerak. Qillatul harakah, kurangnya gerak menyebabkan yusabbibul amrad, menyebabkan anak-anak kita sakit. Sehingga menjadi permasalahan lain. Anak akan selalu mengeluhkan penyakitnya sepanjang umur karena dia sudah merasakan dampak dari gadget ini yang tidak baik. Dia selalu ngeliat, diam di depan HP, depan tablet, depan komputer dan seterusnya. Maka saudaraku yang dimuliakan Allah SWT, anak yang sudah kecanduan gadget akan menyebabkan pergerakannya lambat, kurang gerak, sehingga akan membawa penyakit-penyakit yang tidak ringan. ولذلك إخواني حفظكم الله تعالى، أول وسيلة من وسائل علاج المشكلة هذه أننا نجد البدائل الصالحة لأولادنا التي تقلل من تعلق قلوبهم بهذه الوسائل. Karena itulah bagaimana solusi untuk mengatasi kecanduan gadget ini tidak mungkin kita haramkan, tidak mungkin kita larang mutlak, tapi yang benar adalah bagaimana kita mengatur, ya, anak kita dengan gadget. Bagaimana mengaturnya? Para orang tua mengatur ketergantungan anak dengan gadget tersebut. Bagaimana anak kita tidak selalu minta HP dan terus, tapi kita atur, ya, yang benar, bagaimana menggunakannya kapan dan seterusnya. Nanti akan disebutkan oleh Syekh solusi dari kecanduan gadget. فأولا علينا أن نوجد البدائل للأنشطة من البدائل الثقافية. تقام مسابقات
نشجع أولادنا على الاشتراك فيها. هذه المسابقات تكون مثلا في حسن الخط، تكون في كتابة القصة القصيرة، تكون في كتابة الشعر. مسابقات تقام في كل أسبوع أو في كل شهر أو في كل موسم على مستوى المدرسة، على مستوى القرية. هذا يشغل جزءا كبيرا من أوقات الأطفال، يحبون هذا في التلوين، تلوين الصور، في رسم الصور، في كتابة القصة، في كتابة الشعر، في حسن الخط. الأشياء الثقافية هذه لها تأثير كبير في حياة الطفل، وأيضا تقوي إبداعه. يمكن أن هذه الهواية اليوم هواية، لكن في المستقبل يكون شاعرا، يكون قاصا، يكتب قصة تنفع الناس، يكون إعلاميا. هي تبدأ بفكرة وتنتهي بعد ذلك بنهاية جيدة تنفع هذا الطفل مستقبلا. Solusi yang pertama untuk mengatasi permasalahan gadget pada anak-anak adalah kita sebagai orang tua wajib mencari ganti yang bisa mengurangi keterikatan anak terhadap gadget. Acara-acara bisa kita buat untuk mengurangi ketergantungan anak terhadap gadget. Misalnya, orang tua mencari ganti agar anak tidak terlalu dengan gadget, membuat perlombaan. Misalnya perlombaan menulis hot yang baik, ya, perlombaan mengarang kisah-kisah pendek, cerita-cerita pendek, yang tentunya perlombaan ini diatur sebaik mungkin sesuai dengan tingkatan sekolah mereka. Ini akan membuat anak-anak tersibukkan dengan kegiatan tersebut, mengurangi ketergantungan dengan gadget, sehingga si anak kemampuannya akan meningkat karena diadakan perlombaan, lomba mewarnai, lomba menulis bagus, lomba mengarang cerita pendek, akan menguatkan kemampuan anak, akan mengurangi ketergantungan anak terhadap gadget, sehingga pengaruhnya anak akan menjadi hidup sehat. Anak akan tumbuh sesuai tingkatan pertumbuhannya, ya, karena akibatnya nanti kalau tidak seperti ini, anak 3 tahun belum bisa ngomong dan seterusnya. Maka kita harus carikan ganti dari gadget ini. Apa? Kegiatan-kegiatan yang bisa merangsang otak mereka sehingga tumbuh sesuai dengan tumbuh umur mereka. كذلك إيجاد الأنشطة الدينية مثل تحفيظ القرآن الكريم والمسابقة في حفظ القرآن الكريم على مستوى المدرسة أو مستوى القرية. اصطحاب الطفل إلى بعض الأنشطة الدينية كصلة الأرحام، عيادة المريض. إذا كان الأب يزور أستاذا مريضا يأخذ طفله معه. إذا كان الأب يذهب لصلة رحمه لزيارة أبيه أو أمه يأخذ طفله معه حتى يعود الطفل على مثل هذه الأنشطة. إذا كان يخرج إلى المسجد يمكنه أن يصطحبه معه إلى المسجد. يمكن أن يجعل الأب في بيته برنامجا يوميا أو أسبوعيا في قراءة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، في قراءة قصص الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، في قراءة قصص الصحابة أو قصص الأئمة. كل هذا سيعزز القدوة الصالحة في نفس الطفل. Solusi kedua, kalau solusi pertama kita mencarikan ganti dengan kegiatan-kegiatan yang menyenangkan, menggambar, mewarnai, ya, menulis. Yang kedua, kita mencarikan ganti kegiatan-kegiatan yang sifatnya ilmiah, pendidikan. Kita adakan di rumah perlombaan menghafal Quran, ya, perlombaan menghafal Quran, menghafal surat-surat pendek, atau juga bisa kita ajak anak-anak kita untuk silaturahim kepada saudara, kepada orang tua, atau kita ajak anak-anak kita menjenguk orang-orang yang sakit, sehingga hal ini akan melupakan si anak dari ketergantungan dengan gadget. Bisa juga seorang ayah di rumah membacakan kisah-kisah
sirah perjalanan Nabi Muhammad SAW, membacakan kisah-kisah para nabi yang lain, membacakan kisah-kisah para ulama, yang hal ini semuanya akan mengurangi ketergantungan anak dengan gadget. Nah, وكذلك من الأنشطة التعليمية، فالطفل قد يكون في دراسته ضعيفا في بعض المواد، ضعيفا في الرياضيات، ضعيفا في العلوم، نخصص له برنامجا يقوي دراسته في هذه المواد. هنالك أنشطة بدنية مثل السباحة، مثل الرماية، مثل الجري، هذا أيضا ينبغي أن تقام له المسابقات، أن يعلمه الأولاد حتى نقضي على الفراغ الذي في حياتهم. Yang ketiga, kita bisa melakukan kegiatan-kegiatan yang sifatnya pendidikan. Kita akui bersama bahwa anak kita pasti punya kelemahan dalam satu bidang. Misalkan dia lemah dalam satu pelajaran apa? Ya, maka kita adakan, dia lemah di satu pelajaran, kita adakan pelajaran itu, penguatan terhadap pelajaran yang dia lemah. Bisa juga kita adakan acara-acara seperti misalkan berenang, memanah, kegiatan-kegiatan ilmiah pendidikan yang bisa sekali lagi mengurangi ketergantungan mereka dengan gadget. Waktu kosong mereka jadi terisi dengan kegiatan-kegiatan semacam ini. الأمر الثاني في علاج هذه المشكلة، وهذا أمر جربته بنفسي وأفاد كثيرا. كل أب في بيته وكل أم في بيتها تضع قانونا للبيت، تضع قواعد للبيت. الطفل لا يسمح له بالجوال في اليوم أكثر من ساعة، نصف ساعة في النهار ونصف ساعة في المساء. هذا قانون. الطفل بعد نصف ساعة لوحده تنتهي يأتي بالجوال بنفسه دون أن تتكلم، يضعه، خلاص انتهى. بعد الساعة 9 ليلا يمنع استخدام الجوال، وهذا للجميع، للأب وللأم وللأطفال، حتى يكون التربية بالقدوة ليس فقط بالكلام. الأمر الثالث، إذا جاء ضيف لا نستعمل الجوال، لأنه لا يليق أن الضيف يأتي إلينا ونحن ننشغل بهذا. إذن عندما يأتي الضيف نضع الجوال، نضع التاب، نغلق الكمبيوتر حتى ننشغل مع الضيف، لا يشعر الضيف مثلا بالوحدة. إذن أنت إذا وضعت مثل هذه القوانين، مثل هذا النظام في بيتك، في البداية ستتعب قليلا، لكن بعد ذلك سترتاح كثيرا، لأنه يعلم حينما يخالف الطفل، عندما يخالف إذا نظرت إليه فقط نظرة يعلم أنه مخطئ، مباشرة يعتذر ويضع الجهاز. نعم. Solusi yang kedua agar anak kita tidak kecanduan dengan gadget adalah kita membuat aturan di rumah tentang gadget. Dan membuat aturan di rumah ini merupakan solusi yang sudah saya coba sendiri dan banyak berhasil, kata Syekh, bukan kata saya ya. Bagaimana aturannya? Beliau membuat aturan anak, ibu, bapak hanya boleh megang gadget sehari 1 jam. Sehari 1 jam. Setengah jam di waktu siang, setengah jam di malam hari. Dengan membuat aturan ini, suami, istri, anak mentaati akan menjadikan anak hilang kecanduannya dengan gadget, dan jadilah orang tua itu sebagai teladan yang baik. Ya, kita tetapkan aturan sehari hanya boleh 1 jam, 1 jam di waktu siang, 1 jam di waktu malam. Semuanya rata, mau anak, mau bapak, mau ibu. Beliau juga menyampaikan yang kedua, membuat aturan kalau ada tamu di rumah, kita tidak megang gadget, tidak sibuk dengan HP, tidak sibuk dengan tablet, tidak sibuk dengan yang lainnya, pokoknya sibuk melayani tamu. Hal ini mungkin di awal-awal tat'ab kita akan capek, susah. 1 jam Pak, sehari bisa gak?
cuma megang gadgetnya sejam. Di awal-awal capek, tapi nanti buah hasilnya kita akan berhasil, tartah. Kita akan senang, anak kita tidak kecanduan dengan yang namanya gadget. Nah, بعض الناس يقول قد نجرب هذا ينجح في الأسبوع الأول أو في الشهر الأول ثم يعود الأمر كما كان. نقول يمكن أن تكتب ما اتفقتم عليه جميعا أنت والأولاد، أن تكتبه في لوح صغير وتعلقه في جدار البيت، أن تكتبه في ورقة وتعلقه في البيت، كل يوم هو ينظر ويتذكر ما تم الاتفاق عليه، لا ينسى. إذا أخل بالمتفق عليه، إذا أخل به يمكن أن تعاقبه، لكن بوسيلة هادئة. تعاقبه ليس بضربه، تعاقبه بحرمانه شيئا مما يحب. مثلا هو يحب النزهة، إذا ما في نزهة، لماذا؟ لأنك تخل بالنظام. مثلا هو يحب الشوكولاتة، يحب شيئا ما آيس كريم ليأكله، إذن اليوم لا يوجد. لماذا لا يوجد؟ أنت تخل بذلك النظام. إذن هنا سيلتزم، لأنه يعلم إذا لم يلتزم سوف يعاقب بحرمانه من شيء يحبه. Sebagian orang akan mengatakan bahwa cara ini itu berhasil minggu pertama, minggu kedua, minggu berikutnya kembali lagi seperti sebelumnya. Maka Anda harus membuat cara lain. Bagaimana? Kesepakatan aturan menggunakan gadget ini ditulis, ditempel dalam lembaran, ya, ditempel di dinding, sehingga anak, ibu, bapak akan selalu membaca ini aturan yang sudah kita sepakati tentang penggunaan gadget di rumah. Apabila ada yang melanggar, bisa kita berikan sanksi. Sanksinya berupa misalnya apa yang dia senangi tidak kita kasih. Anak senangnya jalan-jalan, tidak ada jalan-jalan. Kenapa? Karena melanggar aturan. Anak senang coklat, senang es krim, tidak ada coklat, tidak ada es krim. Kenapa? Karena melanggar aturan. Dengan demikian, adanya sanksi seperti ini membuat seluruh anggota keluarga taat dengan aturan yang dibuat di rumah yang sudah ditempel di dinding, sehingga hasilnya pun akan kita lihat keberhasilannya. الأمر الثالث بارك الله فيكم في علاج هذه المشكلة أن نعزز في نفس الطفل جانب مراقبة المولى سبحانه وتعالى، أن نعلمه معاني الأسماء الحسنى، نشرح له ما معنى أن الله رقيب على أفعالك وتصرفاتك، ما معنى أن الله عز وجل يسمع أقوالك وكلماتك، ما معنى أن الله عز وجل يرى أفعالك وتصرفاتك، أن الله عليم بكل ما تفعل، أن الله مطلع شهيد بكل ما تعمل. إذا نعزز هذه المعاني في نفس الطفل تتولد عنده رقابة ذاتية، يخاف من الله، حتى إذا استعمل هذه الوسائل ووجد شيئا حراما يتركه، لا يعود إليه، لأنه قد تعلم خوف الله سبحانه وتعالى في السر والعلن، وهذا مقام الإحسان، أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Solusi yang ketiga dalam mengatasi permasalahan gadget pada anak-anak adalah kita tanamkan pada jiwa anak perasaan muraqabatullah, merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanamkan pada jiwa anak bahwa Allah itu maha melihat perbuatan kita, Allah maha mendengar apa yang kita katakan. Sehingga kalau anak sudah ditanamkan pendidikan merasa diawasi oleh Allah, dia dengan sendirinya akan meninggalkan perbuatan-perbuatan haram. Ketika memakai gadget, melihat sesuatu yang haram, dia sadar Allah melihat kita, ditinggalkan. Inilah makna ihsan, anta budallah ka'annaka tarah fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan itu adalah engkau beribadah kepada Allah seolah-olah engkau melihatnya. Apabila engkau tidak melihatnya, maka Allah itu melihatmu.
Jadi penting bagi para orang tua menanamkan pada jiwa anak perasaan muraqabatullah, selalu diawasi oleh Allah. Segala kegiatan pergerakan kita, Allah Maha melihat, Allah Maha mendengar. Dengan penanaman seperti ini pada jiwa anak, anak dengan sendirinya akan menahan dirinya melihat hal-hal yang tidak baik. الوسيلة الرابعة في علاج هذه المشكلة أن نبحث عن البدائل في هذه التطبيقات. هناك تطبيقات تكون نافعة للأطفال مخصصة لهم، تطبيقات فيها السيرة النبوية، فيها قصص الصحابة رضي الله تعالى عنهم، تطبيقات تعلم القراءة والكتابة، تعلم التلوين، تعلم بعض المهارات التي تناسب الأطفال. إذن البديل متوفر، تحتاج إلى بحث، وتحتاج أن الآباء يتواصون بينهم. إذا وجد الإنسان تطبيقا ينفع أولاده يرسل لزميله، لصديقه، لقريبه، هذا يناسب الأطفال. إذن الحمد لله أن هنالك تطبيقات نافعة تقوي مهارات الطفل. يمكن أننا نراقب أطفالنا عند استعمالهم هذا الجهاز. ماذا تنظر؟ إلى ماذا تنظر؟ انظر إلى التطبيق الفلاني، هذا جيد. انظر إلى القصة الفلانية، هذا جيد. يمكن أن تستمع إلى الحلقات التي فيها سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، هذا جيد. أما هذا وهذا وهذا فإنه يضرك. إذن نستفيد أيضا من التكنولوجيا النافعة. Solusi keempat dalam mengatasi permasalahan gadget untuk anak, kita mencari kegiatan-kegiatan ganti yang lebih baik dari sisi praktek. Artinya apa? Anak itu kita bukakan HP, tapi kegiatan atau acara yang dilihat adalah bagaimana memahami sirah perjalanan Nabi dengan baik, bagaimana cara menulis yang bagus, bagaimana cara belajar cepat matematika. Itu yang kita bukakan, sehingga si anak kita anjurkan dia mempelajari itu dan di-share, disebarkan ke teman-temannya, ke tetangganya, kalau memang metode-metode praktik ini memang bagus ya. Sehingga nanti anak tidak akan membuka tontonan-tontonan yang lain. Yang dia cari bagaimana cara belajar cepat matematika, cara belajar menulis yang baik, cara berbicara yang baik, cara belajar sirah Nabi itu bagaimana. Ini yang kita bukakan di HP mereka. Dengan membukakan tontonan-tontonan yang baik akan menutup pintu tontonan-tontonan yang buruk atau tidak bermanfaat. بعض الآباء والأمهات قد يقول إن هذه الحلول فيها بعض الصعوبة، تحتاج منا إلى وقت، تحتاج منا إلى متابعة. نحن نريد شيئا سريعا، فاست فود، نريد شيئا بسيطا، لا نريد شيئا فيه متابعة. نقول بارك الله فيكم، كثير من الناس يتمنى يرجو أن الله يرزقه الولد، كثير من الناس جعله الله عقيما، يذهب من مشفى إلى مشفى، من طبيب إلى طبيب، يسافر خارج البلد. لماذا؟ يريد نعمة الولد. وأنت رزقك الله سبحانه وتعالى بالأولاد ثم تهمل هذه النعمة. هذا أمر خطير. الله عز وجل من عليك بالأولاد لتقوم على تربيتهم، على تعليمهم، على تنشئتهم النشأة الصالحة. زكريا عليه الصلاة والسلام ذكر الله قصته في القرآن، فقال عز وجل هنالك دعا زكريا ربه قال ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. لم يقل ذرية فقط، لم يقل هب لي من لدنك ذرية، قال ذرية طيبة، لأن هذه النعمة أن تكون لك ذرية طيبة ليس مجرد ذرية. القرآن الكريم اهتم بهذه القضية اهتماما كبيرا. نعم. Sebagian para bapak, sebagian para ibu mungkin akan mengeluhkan kesulitan dengan cara-cara ini. Solusi yang sudah kita sebutkan, mereka akan mengeluh cara seperti ini susah. Kami ingin cara yang cepat, ya, cara yang langsung. Maka ketahuilah kaum muslimin yang dimuliakan Allah, dahulu kita sebelum punya anak,
sampai bela-belain mencari anak, berobat ke sana sini, datang ke satu dokter, ke dokter yang lain, demi apa? Demi ingin punya anak. Ya. Sekarang ketika sudah diberikan anak, pantaskah kita kemudian melalaikan pendidikan mereka? Jadi kalau kita mengeluhkan ini susah, berat dan lain-lain, dulu kita sebelum punya anak pengen punya anak. Yang menikah sudah lama belum dikasih anak, dia berobat, dia datang ke satu dokter, ke dokter berikutnya, mengeluarkan uang yang tidak sedikit. Demi apa? Supaya punya anak. Lantas ketika Allah berikan rizki kepada kita anak, pantaskah kita melalaikan pendidikan mereka? Jadi intinya adalah kita meminta kepada Allah anak-anak yang soleh, anak-anak yang baik, bukan anak-anak yang kita telantarkan. Allah menyebutkan tentang kisah Nabi Zakaria. Hunalika da'a Zakaria rabbah, Rabbi habli min dzurriyyatan thayyibah. Ketika Nabi Zakaria berdoa kepada Rabbnya, ya Allah anugerahkanlah untukku dzurriyyatan thayyibah, keturunan-keturunan yang baik. Nabi Zakaria tidak hanya mengatakan ya Allah berikanlah kepadaku keturunan, tidak, tapi beliau berdoa ya Allah berikanlah kepadaku keturunan yang baik. Karena anak yang baik itulah intinya kita punya anak, bukan sekedar bikin anak kemudian ditelantarkan begitu saja. Nah, walidha barakallahu fikum, auladuna amanatun indana, وحق هذه الأمانة أن نحافظ عليها. الله عز وجل أوصانا بهم فقال سبحانه وتعالى في سورة النساء يوصيكم الله في أولادكم. هذه وصية الله فلا نضيعها بالغفلة عنها بإهمالها. تربيتهم جزء من ديننا، تربية أولادنا جزء من عبادتنا، تربية أولادنا جزء مما أمر الله سبحانه وتعالى به. فالتربية اهتم بها القرآن الكريم. انظر كيف الله سبحانه وتعالى يذكر في سورة لقمان في الآيات التي قرأها القارئ في افتتاح هذا اللقاء، كيف يذكر الحوار بين لقمان وابنه: يا بني لا تشرك بالله، يا بني يا بني يا بني. القرآن يهتم بهذا. انظر كيف كان الحوار بين نوح عليه الصلاة والسلام وابنه: يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. إذن القرآن يهتم بجانب التربية، لأن الولد صلاحه أول ما ينتفع به أنت. أول من ينتفع بصلاح الولد الأب والأم. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، من هذه الثلاث ولد صالح يدعو له. كأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا لم يكن صالحا لن يدعو لك. إذن تحتاج إلى جهد، إلى تعب حتى يكون ولدك صالحا فتفوز بدعائه لك. Saudaraku, para jamaah hadirin yang dimuliakan Allah SWT, pendidikan anak adalah perkara yang penting, karena anak adalah amanah yang diberikan kepada kita. Anak adalah wasiat Allah kepada kita semua agar kita menunaikan pendidikannya dengan baik. Allah berfirman, yusikumullah fi auladikum. Allah memberikan wasiat kepada kalian tentang anak-anak kalian. Jadi anak-anak itu tanggung jawab kita, amanah dari Allah. Pendidikan kepada anak adalah bagian dari agama kita, bagian dari ibadah kita. Karena itu pendidikan anak sangat diperhatikan dalam Al-Quran. Di dalam surat Luqman yang tadi dibacakan oleh adik kita di saat pembukaan, bagaimana perhatikan percakapan antara Luqman dengan anaknya. Ya bunayya la tusyrik billah, wahai anakku janganlah engkau berbuat syirik kepada Allah. Ya bunayya, dan seterusnya. Perhatikan di dalam Al-Quran percakapan antara Nabi Nuh dengan anaknya. Ya bunayya irkam ma'ana, wahai anakku naik bersama kami. Wala takun minal kafirin, jangan kau menjadi orang-orang kafir. Ini berarti Al-Quran memberikan perhatian besar tentang pendidikan anak.
Karena Bapak Ibu, kebaikan anak yang pertama kali akan mengambil manfaatnya adalah para orang tua. Bapak-bapaknya, ibu-ibunya itu yang akan mengambil kebaikan yang pertama kali jika anak kita baik. Perhatikan sabda Nabi SAW, "Idza mata ibnu Adam in qata'a bihi 'amaluhu illa min salas." Apabila anak Adam meninggal dunia, maka terputus semua amalannya kecuali 3. Apa yang Nabi sebutkan di antara 3 ini? Waladun sholih yad'ulah, anak soleh yang mendoakan orang tuanya. Seolah-olah Nabi ingin mengatakan anak yang tidak soleh tidak mendoakan orang tua. Maka manfaat anak baik yang pertama kali ngambil manfaat itu siapa? Orang tua, bapak-bapak kita. Ya, bapak kita semuanya sebagai orang tua, sebagai bapak, sebagai ibu. Nah, walidzalika tarbiyatul aulad mahammatun 'azimah, laysa sahlah. Mukhti'un man yadhunnu anna tarbiyatal aulad amrun sahl. Mahammatun 'azimah fiha mashaqqah. لأن فيها صناعة إنسان، تصنع إنسانا نافعا في حياته، نافعا لقريته، نافعا لمجتمعه، نافعا لدولته. من يصنعه؟ أنت الأب الأم. انظر إلى بعض النماذج. أم الإمام مالك رحمه الله قال: لما بلغت 5 من عمري دعتني أمي فألبستني ثيابا مشمرة أي قصيرة، وعممتني وقالت لي: اذهب إلى حلقة ربيع بن أبي عبد الرحمن شيخ أهل المدينة في المسجد النبوي، اذهب إلى حلقة ربيع بن أبي عبد الرحمن فتعلم منه الأدب قبل أن تكتب عنه العلم. عمره 5 سنوات. أمه توجهه أين يذهب. هكذا كانت الأم تهتم كيف ينشأ طفلها. مرة يقول الإمام مالك: كان أبي يسألنا بين مرة ومرة، يعني بين فترة وفترة يعطيهم المسائل، فسأل مرة سؤالا أجبت فأخطأت وأجاب أخي فأصاب، فقال لي أبي: ألهاك اللعب بالحمام. عنده حمام يلعب بها، ما زال طفلا. قال: ألهاك، شغلك اللعب بالحمام عن مذاكرة العلم. قال: فتركت الحمام. ترك الحمام وأقبل على طلب العلم. هكذا كان دور الأب وهكذا كان دور الأم. Kita sebutkan beberapa contoh pentingnya pendidikan terhadap anak. Contoh dari para ulama bahwa orang tua memiliki peranan penting dalam mendidik anak. Contoh yang pertama adalah Imam Malik. Kita kenal siapa Imam Malik. Satu ketika Imam Malik masih kecil, ya, saat-saat belajar, ibunya memakaikan, yang menyiapkan baju untuk Imam Malik, dipakaikan imamah itu sorban, ya, agar Imam Malik belajar kepada ulama saat itu di Madinah, Rabi'ah bin Abi Abdurrahman. Ibunya berpesan kepada Imam Malik, belajarlah kamu tentang adab sebelum kamu belajar ilmu. Pelajari dari Rabi'ah tentang adab sebelum kamu menulis tentang ilmu. Ini menunjukkan bagaimana seorang ibu punya peranan dalam mendidik anak, ya, mengarahkan anak untuk belajar supaya mereka menjadi anak-anak yang baik, anak-anak soleh. Suatu ketika Imam Malik juga pernah bercerita, kami sedang bersama bapak kami. Kemudian bapak kami menanyakan kepada kami tentang satu permasalahan. Saya menjawab tapi salah. Saudara saya, ya, saudara kandungnya menjawab benar. Maka bapaknya bilang, kamu sudah disibukkan dengan burung merpati. Karena Imam Malik ini senang main burung merpati. Kamu sudah sibuk ngurusin burung merpatimu jadi lupa belajar. Sejak saat itu, kata Imam Malik, aku meninggalkan main-main burung merpati dan semangat untuk menuntut ilmu. Bagaimana peranan seorang bapak dalam mendidik anak? Al-Imam Syafi'i rahimahullah wulida yatiman, wulida fi Gazzah fi Filistin,
رحلت به أمه وعمره 2 سنين إلى مكة لينشأ في قبيلة قريش لأنه من قريش. حفظ الإمام الشافعي القرآن الكريم وعمره 7 سنوات. عمره 7 سنوات حفظ القرآن. تخيل معي، هذا طفل يتيم أبوه غير موجود حتى يعلمه القرآن. من الذي يجعله يحفظ القرآن وعمره 7 سنوات؟ أمه. لو كانت أمه لا تهتم به ما حفظ القرآن في 7 سنوات. في 10 سنوات يحفظ الموطأ للإمام مالك، أصح كتاب في ذلك العصر. في 10 سنوات يكون قد حفظ القرآن وحفظ الموطأ. هذا يدل على أن له تريد أن تصنع منه إماما ينفع الأمة، وفعلا صنعت منه إماما ينفع الناس. ما زال الناس إلى يومنا هذا يستفيدون من علمه، وقد مر على وفاته أكثر من 1200 سنة. الإمام الشافعي صنع بتربية تلك الأم التي تستحق أن يدعى لها بالرحمة والمغفرة. Contoh kedua yang menunjukkan pentingnya pendidikan orang tua kepada anak, Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ketika lahir beliau sudah dalam keadaan yatim karena bapaknya meninggal. Beliau dilahirkan di kota Gaza di Palestina. Saat usia Imam Syafi'i baru 2 tahun diajak ibunya untuk safar, pergi ke Mekah untuk tinggal di Quraisy, karena memang Imam Syafi'i masih punya garis keturunan suku Quraisy. Di usia 7 tahun Imam Syafi'i sudah hafal Quran. Perhatikan bagaimana seorang anak yang yatim tidak punya bapak dia bisa hafal Quran. Siapa yang membuat Imam Syafi'i bisa hafal Quran? Ibunya. Peranan penting dari seorang ibu yang membangkitkan semangat Imam Syafi'i tidak punya bapak tapi bisa hafal Quran di usia 7 tahun. Di usia 10 tahun Imam Syafi'i sudah hafal kitab Al-Muwatta, tulisan Imam Malik, kitab yang paling sahih pada saat itu. Di umur 10 tahun hafal Quran, hafal Muwatta. Kira-kira siapa yang membentuk Imam Syafi'i bisa hafal Quran dan kitab Muwatta di usia 10 tahun? Ibunya. Maka bagaimana seorang ibu dia pun memiliki peranan penting dalam mendidik ilmu. Imam Syafi'i dihadirkan menjadi seorang imam yang bermanfaat bagi umat, sehingga layak ibunya Imam Syafi'i kita doakan dengan rahmat, dengan kasih sayang, dengan magfirah, karena begitu jasanya sangat besar terhadap seorang imam besar, Imam Syafi'i. وهذا سفيان الثوري أحد الأئمة في عصر تابع التابعين، كان يطلب العلم وهو فقير. أمه تقول له اذهب فاكتب الحديث وأنا أكفيك بمغزلي. تخيط الثياب، تغزل الثياب وتبيع غزلها وتنفق عليه وهو يطلب العلم. صار إماما بنفقة أمه. كانت أمه تقول له يا بني إذا كتبت 10 أحاديث فانظر هل زاد إيمانك وهل حسنت أخلاقك أم لا. كلما تكتب 10 أحاديث انظر إلى التزكية، انظر إلى أثرها، هل تنتفع بما تتعلم أو لا تنتفع. هكذا كانت أمه رحمها الله. Berikutnya adalah contoh dari Imam Sufyan Ats-Tsauri. Beliau seorang imam yang hidup zaman tabi'ut tabi'in, murid dari muridnya sahabat. Di awal pembelajarannya Imam Sufyan Ats-Tsauri, beliau adalah orang yang miskin, gak punya uang untuk belajar. Tapi ibunya memotivasi, idhab ta'allam, pergi kamu belajar. Saya akan membiayai nafkah kebutuhan untuk belajar. Apa yang dilakukan oleh ibunya? Ibunya memiliki pekerjaan. Jadi kalau kain itu istilahnya dilepas tenunannya, apa sebutannya? Nanti hasilnya dijual dan untuk membiayai anaknya sekolah. Kemudian ibunya sampai mengatakan, wahai Sufyan, kalau kamu sudah hafal 10 hadis, lihat imanmu itu nambah atau tidak.
Akhlakmu itu semakin bagus atau tidak? Ada pengaruhnya nggak dari belajar ini? Ini kan peranan seorang ibu dalam mengarahkan, mendidik seorang anak sehingga menjadi anaknya imam besar Sufyan Ats-Tsauri. Wa akhtimu bi ummi al-imam Ahmad. Fal-imam Ahmad rahimahullahu ta'ala imam ahli sunnah wal jamaah nasha'a yatiman aidan. Fi ترجمته أن أمه عندما كان طفلا كانت توقظه لصلاة الفجر وتلبسه الثياب وتخرج به إلى المسجد وتنتظره عند باب المسجد حتى يقضي صلاته ثم تعود به إلى بيته. هكذا كان اهتمامهم بأولادهم، لكن هذا الاهتمام أفاد الأمة الإسلامية كلها. خرج أئمة، خرج أمثال مالك وأمثال الشافعي وأمثال سفيان وأمثال أحمد وأمثال البخاري. فأم البخاري عندما أصيب بالعمى، كان البخاري في بداية طفولته أعمى، أمه كانت في كل ليلة تبكي تدعو الله أن الله يرد إليه بصره. في ليلة من الليالي رأت في منامها الخليل إبراهيم عليه الصلاة والسلام يقول لها قومي فإن الله رد بصر ولدك إليه بكثرة بكائك. وعندما بلغ السن 16 خرجت به للحج لتشكر الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة على رد البصر. وعندما وصلت إلى مكة المكرمة وانتهت من الحج تركت البخاري يطلب الحديث وعادت مع أخيه أحمد إلى بخارى. Saya tutup ceramah kajian pada hari ini dengan kisah dari ibunda Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Imam Ahmad, beliau juga dilahirkan dalam keadaan yatim. Dalam salah satu biografinya tentang Imam Ahmad, ibunya memiliki peranan besar dalam menjadikan Imam Ahmad seorang imam. Diceritakan bahwa Imam Ahmad itu dibangunkan oleh ibunya sebelum sholat subuh. Ya, dibangunkan, disiapkan bajunya, dipakaikan baju dan diantarkan ke masjid. Ketika pintu masjid belum dibuka, ibunya nunggu, ditungguin anaknya. Ya, sampai anaknya sholat, kemudian baru selesai sholat ditinggal karena untuk belajar. Dengan perhatian besar dari seorang ibu, jadilah Imam Ahmad menjadi imam yang bermanfaat bagi dunia Islam, bagi seluruh kaum muslimin. Perhatian besar dari para ibu mengeluarkan para imam-imam besar, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Bukhari tidak lupa. Dahulu Imam Bukhari di waktu kecil buta matanya, sehingga si ibu tiap malam menangis berdoa kepada Allah agar penglihatan Imam Bukhari dikembalikan normal, bisa melihat. Ya. Dengan banyaknya doa, dengan banyaknya tangis kan Allah mengabulkan doa ibunya Imam Bukhari, sehingga penglihatan Imam Bukhari kembali lagi. Dengan apa? Doa dan banyaknya tangisan dari seorang ibu Imam Bukhari. Di saat Imam Bukhari usia 17 tahun diajak oleh ibunya ke Mekah untuk melaksanakan haji sebagai bentuk rasa syukur kepada Allah karena telah mengembalikan penglihatan Imam Bukhari. Ya. Kemudian Imam Bukhari ditinggal di Mekah untuk mencari hadis, untuk belajar, menuntut ilmu. Imam Bukhari kembali ke Bukhara bersama saudaranya. Perhatikan kaum muslimin, bagaimana peranan ibunda para ulama, bagaimana peranan seorang ibu dalam mencetak, menghadirkan anak-anak soleh sehingga bermanfaat bukan hanya pada dirinya sendiri tapi juga bermanfaat kepada masyarakatnya, bermanfaat kepada negaranya, bahkan ke seluruh dunia Islam. Khitaman, ashkurullah subhanahu wa ta'ala alladhi waffaqana li hadha al-liqa' المبارك، وأشكر القائمين على ترتيبه
وأشكر حضوركم وإنصاتكم واستماعكم، ولعل الله سبحانه وتعالى أن يجعل فيما قيل النفع والبركة للمتكلم والسامعين. وإذا كان ثمة سؤال فتفضلوا جزاكم الله خيرا. Terakhir, aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah memberikan taufik kepada kita semua di hari ini. Aku berterima kasih kepada para panitia yang telah mengadakan acara ini dan juga para hadirin yang bersedia mendengarkan dari apa yang telah disampaikan. Semoga apa yang kita lakukan hari ini membawa keberkahan bagi pembicara, keberkahan juga bagi pendengar seluruhnya. Dan apabila ada pertanyaan maka kami persilahkan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Langsung saja. Itu tadi pembahasan kan masih lingkup keluarga ya. Tadi salah satu pengaruhnya adalah lingkungan temannya. Ini untuk membatasi dia keluar daripada rumah gitu. Apa solusi yang bisa kita lakukan kalau sekiranya di rumah kita batasi, kita atur, tapi bagaimana di luar rumah? Ya, mungkin itu saja. Sa'il yaqul indana qanun fil bait an jawal wa ghairi, lakin kayfa al-hil idza kana al-walad kharij al-bait, kayfa ta'amuluhu ma asdiqaihi wa fi madrasah wal mujtama. Indana qanun khas fil bait, lakin mushkilah athar min أصدقائي أكبر أيضا. نعم. جزاكم الله خيرا على سؤالكم. دور الرقابة من الأب والأم ليس فقط في البيت، يمكن أيضا أن يكون دور الرقابة في المدرسة وفي الشارع. في المدرسة فيما أعلم أنه يمنع اصطحاب الأطفال للجوالات، ممنوع أن الأطفال إلى سن الثانوية في بلادنا، لكن لا أدري هنا، أن يصطحبوا الجوالات إلى المدرسة، يمنع هذا. فيمكن أن تراقبهم في المدرسة أيضا، يمكن أن المدرسة تخبر ولي الأمر إذا الطالب أحضر هاتفه أو التاب أو نحوه إلى المدرسة. في الشارع أيضا يمكن أن تراقبه وتجعل له وقتا ضيقا يلتقي بهؤلاء الذين يلعبون، أو أنك تدير لهم نشاطا، بدل أن يلعبوا بالهاتف تجعل لهم مسابقة مثلا في الجري، في السباحة. أنت تخترع لهم طريقة جميعا تشغلهم عما هم عليه من الإقبال على الهاتف. نعم. Baik, peranan orang tua, pengawasan terhadap anak tidak hanya di rumah. Pengawasan kita sebagai orang tua kepada anak juga berlaku di sekolah, di masyarakat, ya, bersama tetangga, bersama teman-teman. Kalau di sekolah, yang saya tahu bahwa di sekolah itu seorang siswa dilarang membawa HP. Ini kalau di negeri kami sampai tingkat madrasah sanawi, SMA. Saya tidak tahu di sini aturannya seperti apa. Nah, kalau di sekolah kita juga bisa melakukan pengawasan terhadap anak-anak kita. Bagaimana caranya? Kita laporkan kepada pihak sekolah yang berwenang. Barang siapa di antara siswa ada yang membawa HP, maka bisa diambil, ya, ditarik, tidak dikembalikan dan seterusnya. Atau di jalan, kita juga mengawasi anak-anak kita di jalan, di rumah-rumah bersama ketika bermain dengan tetangga. Bagaimana caranya ketika kita melihat anak kita sedang main-main dengan teman-teman pakai HP, daripada mereka bermain HP, kita kasih acara kegiatan yang bisa mengganti mereka main HP. Misalnya lomba lari, lomba berenang. Sehingga peranan orang tua dalam sisi pengawasan anak tidak terbatas di rumah, di luar ketika di sekolah, di luar ketika bermain di jalan bersama tetangganya dan seterusnya. Jadi tetap harus ada peranan kita dalam mengawasi anak-anak kita. Nah, Taib sa'ilah yaqul anha munfaridah bidun zawj. Kaifa turabbi abna'ana ma annaha ma fi zawjah, yani ma fi zawj. Indah aulad. جزاكم الله خيرا. قد ذكرنا قبل قليل
أن أم الإمام الشافعي مات زوجها، وأن الإمام أحمد نشأ يتيما، وأن الإمام البخاري نشأ يتيما، ومع ذلك أم الإمام الشافعي ربت لنا إماما عظيما، وأم الإمام أحمد وأم الإمام البخاري كذلك. فلذلك لم يكن يوما ما عدم وجود الأب سببا في ضعف التربية، بل ربما الأم إذا كانت وحدها بدون أب تكون أقوى على التربية وأكثر حكمة وصرامة في تربية الأولاد. فكم هم الأيتام الذين نفع الله بهم الأمة. ولا ننسى أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نشأ يتيما. إذن كون الأم وحدها بدون أب هذا مما يجعلها أكثر قوة وأكثر عزيمة على حسن تربية أطفالها. نعم. Pertanyaannya, bagaimana cara kita sebagai orang tua tunggal agar istiqomah dalam mendidik putra-putri? Telah kami sebutkan sebelumnya kisah Imam Syafi'i, ibunda Imam Syafi'i. Imam Syafi'i lahir dalam keadaan yatim, tidak ada bapaknya, sudah meninggal dunia. Akan tetapi ibunda Imam Syafi'i tidak bersedih hati dengan kesendiriannya, tidak ada suami. Dia tetap bertekad mendidik anaknya sehingga menjadi imam besar. Imam Ahmad bin Hambal juga dilahirkan dalam keadaan yatim, tapi hal itu tidak menghalangi untuk mendidik anaknya. Imam Bukhari juga dilahirkan dalam keadaan yatim, tidak ada bapaknya. Sehingga seorang istri ketika tidak ada suami dan memiliki anak-anak, ini bukan penghalang untuk mendidik anak-anaknya. Bahkan seorang istri itu ketika tidak ada suami, terkadang dia lebih kuat, terkadang dia lebih tinggi tekadnya, cita-citanya lebih besar ketika tidak ada suaminya. Dan bukti yang terbesar dari itu adalah Nabi Muhammad kita Sallallahu Alaihi Wasallam, yang beliau pun dilahirkan dalam keadaan yatim. Jadi sekali lagi, ketika kita hidup sendiri sebagai istri, tidak ada suami, bukan sebuah halangan untuk tidak mendidik putra-putri kita. Bahkan terkadang para istri lebih kuat ketika tidak ada suaminya, lebih kuat cita-citanya, tekadnya. Jadikanlah kisah-kisah mereka, ibunda para ulama, sebagai pelajaran bagi kita. Masya Allah, jazakumul barakallahu fikum ya, baik kepada ikhwan wal akhwat dan yang sudah bertanya ataupun jawaban dari Syekh dan penjelasan dari Ustaz. Barakallahu fikum. Wal an narju al-ikhtam min fadilati Syekh fi hadhihi al-fursah al-mubarakah, nafa'allahu fi ulumihi wa rafa'a qadra darajatihi. Barakallahu fikum. Fadhal Syekh. اللهم لك الحمد أنت رب السماوات والأرض، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض، ولك الحمد أنت خالق السماوات والأرض. لك الحمد يا الله حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واكشف كروبنا واصلح قلوبنا واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا واغفر لمشائخنا وعلمائنا واغفر اللهم للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ابرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويعافى فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم اصلح هذا البلد واجعله بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اصلح هذا البلد واجعله بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اصلح هذا البلد واجعله بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت
فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. نسألك اللهم الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارحمنا فوق الأرض وارحمنا تحت الأرض وارحمنا يوم العرض عليك يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك وزد وأكرم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.